Allahu. Nyang keujeuet Teungku, meunyoe neubloe HP bèk neukarat-karat. Ya. Habéh neuseurapat dum merek-merek cap Cina. Ya. Nyang taeu casing HP Teungku nyoe taeu meukilat. Sang lôn taka nyang ka keunong virus corona. Apa? Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, salimna, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, salimna. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe rombongan Pocut Dara Barô nyang ka troh keunoe nyoe neusaba dilèe siat. Ya. Berhubung po rumoh nyoe rayeuk that hajat nyoe geuyue seumapa. Ya. Sebab adat Aceh nyoe bèk tapeukeuleu, bèk lagèe bingko éh di kapéh. Nyoe rombongan intat linto ataupun intat dara barô. Nyoe seulaweuet beuleu sayue-ayue lagèe uroe jih. Ya. Mangat geuthèe lé poma teungku linto barô. Bantai ngon kaso mangat geupeugleh. Nyan adat Aceh kamoe peusilakan. Rambut nyoe ka lheueh Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur keu Allah uroe nyoe, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langèt ngon donya, nyang peujeuet uroe lagèe nyoe seureuta ka deungon malam, nyang peujeuet Adam teungku ngon Cuti Hawa. Seulaweuet keu Nabi nyoe saleuem keu insan. Assalamualaikum teungku lôn peuphon sapa. Assalamualaikum nyoe teungku disinoe. Saleuem bak kamoe deungon rombongan uroe nyoe lôn sanjong sapa. Sideh di Panggôi teungku alamat kamoe, hajat di kamoe uroe nyoe jak intat seutia. Hajat pih ka troh uroe nyoe dan goh pih ka sampoe. Nibak uroe nyoe alhamdulillah Tuhan bri ka meurumpok muka. Titah sultan teungku nyoe peusan bak kamoe ngon lidah lôn nyoe geuyue sambong sapa. Bila intat sidroe pocut sambinoe nyoe keududoe sang lakoe eunteuk asoe istana. Teungku Muhammad Husein nyoe nama sang lakoe. Teuma cukup droe di Hikmatul Fadilah gasi nama. Ya, ya, ya. Sideh di Panggôi teungku alamat kamoe nibak uroe nyoe ka troh kamoe ba. Betul, betul. Meujak seurah nibak uroe nyoe bak ureueng tuha rampông nyoe ataupun teungku geuchik nyang na dalam desa. Ya, betul, ya. Ho ka tuan bisan, Teungku Abdullah dan Ibu Nurdimah seukeuluwarga besar neulangkah keunoe. Nyoe pat aneuk droeneuh ka troh kamoe ba. Insya Allah, oke. Neujak teurimong keu dua jaroe nyoe keu judoe sang lakoe keu asoe kamba teungku nyoe. Dalam peupatah teungku masa saboh droe meunoe geukheun droe teungku lam hadih baja. Ada umpama jagong kamoe ba keunoe goh peunoh asoe. Ada umpama beupajoe teungku nyoe galom meusutra. Adat istiadat aneuk kamoe nyoe galom gèt meuho. Maklum teungku droeneuh kalon keudroe umu aneuk kamoe nyoe sangat that muda teungku. Teuma ada beda adat teungku sigeutong saho nyoe, nyang penting sama-sama geutanyoe disinoe saboh agama. Oke, betul, betul, betul. Kadang na salah tingkah laku perilaku aneuk kamoe 'oh jiwoe keunoe. Harapan kamoe bak teungku disinoe beureutem bina. 'Oh jibalek u Panggôi teungku nyan di urusan kamoe, tapi 'oh jibalek keunoe teungku tulông teungku useuha. Insya Allah, oke, teungku. Rayeuk that laba teungku nibak uroe nyoe ka meutamah sidroe dalam kaka. Meunyoe beureukat kadang na 100 droe, alhamdulillah teungku nibak uroe nyoe ka na 101. Ka nyoe. Betul, betul, betul. Teuma na teungku kadang na baru. Ibadat baru. Lagèe kheun awak Melayu teungku. Iban kheun awak Melayu. Kain batik, celana batik, nyoe pakaian di anak Cina. Betul. Di sini cantik, di sana pun tak kalah cantik. Yalah teungku dari bersih hari ini kalau namanya. Kapal berlayar ke pulau Pinang, kucing berenang mandi di kali. Memang sudah lama mereka tunangan, baru sekarang jadi suami istri teungku. Cuman jalan-jalan kami kemari jalannya sunyi teungku, nyoe rumah rakyatnya rapat. Abang Muhammad Husein, janganlah bersedih hati. Bila di hari ini adik Hikmatul Latifah teungku datang terlambat teungku. Teuma teungku meunoe teungku. Lagèe kheun muda jinoe teungku. Mangat-mangat ka meulagu nyoe pamu keu teungku bereh. Ya. Mangat, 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 peugah basa Melayu nyang paling laju di basa Aceh. 'Oh musém timu teungku geulabong pukat, 'oh musém barat teungku geulumbang raya. Lôn lakèe meu'ah bak teungku disinoe bri datang kadang ka teulat kamoe meuteuka. Adak pih neudeuet uroe nyoe ngon upat nyang kamoe ni beuluka kasoe kaya. Bak kamoe jamé umadai lé siat lôn pulang marat lam keudeungoe teumpat lôn neudeungoe haba teungku. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan, ya, nyang peujeuet alam langèt ngon donya, nyang peujeuet laôt ka deungon darat, mandum lat batat geumasoe donya, nyang peujeuet uroe ka deungon malam, nyang peujeuet Adam ngon Siti Hawa. Seulaweuet keu Nabi Muhammad, bang ulée umat ban sigom donya. Ya. Soe teuh meuseulaweuet keu Rasulullah, rahmat neutamah uléh Rabbana. Nyang peurtama phon nyang lôn tuan bri peunghormatan, nyoe keu keutua rombongan nyang ka troh teuka. Ya, ya. Óh lheueh nyan keu Po Cut Dara Barô nyoe saleuem teupeusial, seulamat datang ka troh nibak teumpat lôn tuan nyoe ho ka troh neuteuka. Ya, ya. Alhamdulillah. Kru seumangat muda Sambinoe. Ya. Pakon jula that uroe keunoe troh teuka. Ya. Janji masa saboh uroe nyoe poh 11 teupat. Nyoe ka poh 12 lewat barô troh neuba. Ya. Peue na teungku pakèk nyan jeuem lambat. Ya. Jeuem maté urat teungku pareksa. Ya, ya. Meunyoe na teungku pakèk nyan jeuem maté urat, ka jeuet teungku that keudeh tueng parah. Ya. Nyan jeuem lagèe nyan han jeuet taikot pakat. Cukup meuhabat inoe bak rumoh. Kamoe inoe bak rumoh Teungku Linto, Teungku Muhammad Husein nyoe bak rumoh pesta. Ya. Tapi hana masalah teungku awai ngon lambat. Nyang peunteng ka troh teungku intat. Dudoe Cut Samlakoe, Cut Sambinoe nyoe ho ka troh teungku ba. Nyang penting ya. Adak meudeh pih teungku meunyoe ka lambat. Ya. Kan jeuet neu-HP keunoe siat tapeugah haba. Ah, ya. Nyan teubugoe mantong HP bak keuieng that nyan saboh sapo. Pakon han teungku bloe nyang meusikon pulsa. Apa? Nyang murah-murah kan jeuet teungku pasoe. Ya. Jiteun meudua goe tapeugah haba. Nyan sang teungku HP, HP teungku nyan sang ka meusoe kaloe ya. Ya. Ka jeuet meuti lam sagoe keudeh bèk lé neubaba. Ya. Nyang keujeuet teungku nyan neubloe HP bèk neukarat-karat. Ya. Habéh neusapat dum meret-meret cap Cina. Ya. Nyang taeu casing HP teungku nyoe taeu meukilat. Sang lôn takat nyang ka keunong virus corona. Alhamdulillah. Kamoe di sinoe di Reuleuet nyoe ka that menarik pantôn di Pak Gubernur di kamoe pih inoe nyoe rumoh sikula nyang ba nyoe. Pula pantôn. Ya. Pih rumoh sikula. Inoe lé tu pula inoe tapi hana masalah pula kedua kali. Ya. Di Reuleuet teungku kampung halaman. Ya. Teungku Muhammad Husein nyoe bimbang duduk di bawah tenda. Betul. Duduk termenung menunggu pujaan. Memang Hikmatul Fadilah nyoe datang hari ini terlalu lama. Betul ya, Bu. Jalan-jalan kota Siantar, ya. Singgah sebentar di Tebing Tinggi. Tidak marah ini kalau Cut Dara Barô terlambat datang. Betul. Yang penting di waktu malam jangan duduk sendiri. Oh, iya, hadir. Kapal belayar ke Pulau Kedah, rubah haluan ke Pulau Simadu. Pantun Melayu cukuplah sudah. Pantun Aceh sekarang yang kita adu. Kamoe nyang preh nyan, Bu. Nyan, Bu. Meunoe na saboh teuk, Bu. Pantun, eh? Ya. Pantun Melayu ke ni, Ustaz? Ya. Musim timu teungku geulaboh pukat, musim barat geulumbang raya. Jadi hana payah panyang that tapeugah nyoe ngon bahasa Indonesia. Jadi alhamdulillah, sigohlom masak padé timu, tapajoh laju padé bijéh. Ya. Sigohlom lancar nyoe bahasa Melayu, betul, takat laju ngon bahasa Aceh. Lalu preh gue. Alhamdulillah. Teungku bunoe na teungku jak peugah. Nyoe Dara Barô neujak seurah keunoe bak ureueng tuha. Ya. Peue rombongan Dara Barô neusaba dilèe siat. Nyoe bèk meukarat-karat, nyoe kamoe sambot ngon cara adat, nyoe adat seumapa. Betul. Oh, teumeureuhom nyoe kukong adat nyoe. Bak masa jinoe nyoe tugas MAA. Ya. Bak kamoe meumada dilèe siat lôn pulang lom hat keunan bak jamé nyang ban troh teuka. Ya, insya Allah. Kita buru-buru. Musém keunangsa teungku jitôh boh bako, musém keumeukoh teungku jitôh boh ara. Nyoe peukara jak intat Dara Barô kamoe teungku awai that beubeudôh. Lheueh seumayang suboh cit nyan beujaga teungku. Teuma watèe trok keunoe nyoe nyang ka lagèe tabeuh. Rôh-rôh Dara Barô ka teujoh lé ka jitreun bak muka teungku nyoe. Kuala Idi teungku baka teupepet, Kuala Aceh teungku baka teupula. Nyoe peukara jak intat Dara Barô teungku kamoe panggôi teungku nyan han jeuet aja deh. Daleh pih ka neupreh pat na ureueng kamera teungku. Betul, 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 betul. Teuma reudôk até jih teungku sabe na kilat bujur that musém keunangsa. Ka lheueh lagoe lom api bunoe poh 11 lewat. Hana meusiat soe jeuet baba. Sang HP teungku sinyoe nyoe HP awai that. Até takote siat ka jipeugah hana pulsa teungku. Teuma pakon cicém dang teungku mirah bak até, pakon cicém gli mirah bak dada. Di kamoe di panggôi teungku kon han ék mubloe saboh HP, ék lôn tuan pike teungku mubiôk pulsa. Trok bak simpang KA saya teungku pah habéh beutri teungku. Watèe lôn teuga oke sinyal pih hana teungku. Oh, iya, iya. Meudum geutanyoe pun ya Allah neukalon keudroe neutiep uroe maté, pulang nyan HP peuneugah Cina. Betul, betul, betul. Pakon meunan teungku jalan lagi, pulang pakai roh pun sofa. Ya, sofa, ya, betul, ya. Kamoe beureukat haji teungku. Ya, betul, ya. Teuma neumaklum teungku kamoe ka teulat bak preh-preh meusapat mapông mawa. Di ureueng inong kan toh keudroe teuka uroe gak luro macam. Ka geucok aja lupa, geucok bajèe teungku. Teuma oh dudoe teungku keu sidroe lupa. Meukeunyan keuh sabab keulambat Teungku, meu'ah sabat, kon lôn sengaja Teungku. Teuma tajak lôn seupôt jalan geureutoh, 'oh watèe tawoe Teungku simpang Dama. Meujak di gampông kamoe meulangkah keunoe, na cit ubah bungo jaroe salah kada. Na kui seulapeh Teungku dak leupah asoe, na cit kamoe puwoe Teungku ngon limong saparia. Teuma meunyoe lam buku Teungku nyan hana lôn puasoe, eunteuk Teungku kalon keudroe watèe neubuka. Kadang Teungku na ija sikét, na teuka sikilo. Nyang pih ka tambloe Teungku Aceh, kata selera baba Teungku. Nyang keu lôn seurah nibak Teungku gampông nyoe, bak Teungku imum gampông nyoe, ataupun Teungku geuchik nyang na dalam desa. Asoe Teungku cok nyang bungkôh Teungku pulang. Sabab nyan tam peujam Teungku bak ibu PKK nyan Teungku. Alhamdulillah. Reudôk di Padang ujeuen han jadeh. Ya. Reudôk di Aceh ié raya teuka. Uroe Teungku peugah nyoe ka hék Teungku hinan di luwa Teungku preh. Nyan budak-budak dara barô nyoe ka lileh nyoe neupeugah ka tujoh bak muka. Ya. Nyan lôn sang nyan kon salah dara barô nyang budak ka lileh. Nyan salah awak poleh roh iboh budak leubeh dua. Wah, nyan budak ka na mita ho Bangladesh. Nyan, ya, pat di Aceh jeuet ka barakah. Betul. Jadi alhamdulillah, beungoh-beungoh keumang ôn geuto, watèe cot uroe keumang ôn capa. Ya. Teungku bunoe na hareuto, barang peunuwoe ka nika-nika. Betul. Di Indrapuri na titi putéh, jalan beureuséh sampoe ujan tho. Nyoe bunoe na neupeugah neuba ngon salam kueh, teubai ngon leupah neupeugah asoe. Ya. Teungku nyang ka ba beurayeuk that teurimong gaséh, daleh peukiriman di sideh ka neuba nyoe ho. Ya, ya. Ho ka keutua peumuda neuyue cok laju barang nyan neuyue peutamong keudeh u dalam, hana göt bangon sinoe di luwa. Ya. Neucok neujok bak ureueng inong mangat geupeutamong u dalam kamba. Nyan geupeugah asoe geuyue cok geutanyoe bungkôh geulakèe pulang. Bèk jeuet keu utang singoh dalusa. Ka jeuet asoe lôn tuan cok, kulét jeuet lôn tuan jok pulang. Tapi kadang na roh seuprit ngon pisang di dalam, nyoe lôn peugah awai nyang kulét lôn pulang hana. Ya. Nyan lagèe bati ija kalam nyoe lôn lakèe pulang. Insya Allah, eunteuk aneuk geupusoe nyoe akan geupulang. Jadi, alhamdulillah, nyoe ka abéh neutanyong dum ka lôn peugah dum sigala macam. Nyoe lôn tanyong bak Po Cut dara barô. Soal masakan nyoe ka jikuasa. Ya, dara barô. Jeuet jagong kuah pli u ngon péh asam beulacan. Nyoe kamoe agam hinoe di Reuleuk lagèe nyan selera. Meunyoe han jeuet jagong kuah pli u ngon péh asam beulacan, ya, bèk sampai payah ba pingan rumoh sudah. Ya. Nyang nyoe han jeuet jipeuleumah nyang gulai boh pisang. Lôn takot yah sigam tu laén cerita. Ya, apa? Oh, kita laén gara-gara belakang. Mira peutipe Teungku u nanggroe Arab, jipiôh siat nanggroe di Mesir. Barô pura-pura neukamoe hana jipialan, neutém mupakat nyang mita laén. Meunyoe lagèe nyan Teungku cok sikap nyoe payah siat bak jaroe malém Teungku. Nyang keujeuet nanggroe Aceh nyoe Teungku keu Darussalam geubri undang-undang bak thôn 2001. Adat ngon huköm Teungku kanun ngon reusam syariat Islam mak keu agama. Teuma óh lheueh beuntuk sigala bidang nyan trok bak bidang masakan tugaih ibu PKK. Nyan Teungku tanyong sayoe bak ulôn tuan soal masakan. Soal masakan teuék kuasa. Beuteungku muphom nyoe soal masakan. Aneuk ulôn tuan jih nyoe mantong ibu PKK, Teungku. Oh, bukan ibu PKK, berarti. Baroesa geupeureulông bai Banda Aceh, masa saboh jan aneuk ulôn tuan nyang cok jaroe sa. Oh, betul, betul, betul. Nyan teumé peuleumah u ngon péh asam belacan, hana payah teujeuet tang untuk mamawa, Teungku. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe teumé peuleumah utong bak pisang ngon sa, Teungku, bèk deungoe gob adé tu. Nyoe, nyoe. Hantom poleh malam dah sigam raba-raba, kan? Cuma tajak u lampôh Teungku tapulat timon, kaméng jitamong pucuk ijak rot. Sampai lé panyang ratus sinoe bak dadong, sép inoe mantong Teungku uroe pih thai beuleuen Teungku. Insya Allah. Teungku bidin lôn keuneuk tamong, ka hana, ka hana dalam sép inoe mantong. Beujeuet lôn kamoe dong pat lé beutôi. Nyoe kurungkung lôn ka thô ngon pruet ka kosong, ka lagèe balée Teungku nyoe beujeuet. Ka Teungku, meunyoe meunan Teungku hareuto nyoe 100 jaroe ateueh geumala. Ya. Rauh nyang ka lôn tôb bunoe ka lôn do, bangkeuet boh sagoe jinoe ka lôn tuan buka. U seumangat bintang sikureueng, jamé tajak tueng tapeumulia. Beudôh eu Po Cut dara barô. Beudôh. Beudôh Teungku Linto, nyoe dudoe tajak tueng, bèk lé na dileuen peutamong u dalam istana. U seumangat bintang sikureueng, Po Cut dara barô deungon linto beuneupeuteumong, neupeubi saleuem, neupeumat jaroe. Ya. Nyoe kru seumangat bintang sikureueng nyan beurôh rot uneuen óh reuba lakoe. Nyan. Sira tatamong, mari tameuseulaweuet keu Rasulullah, rahmat neutamah uléh Rabbana.